Bathwenyekile ngemraro eyandileko enhlahlubeni zika-matric. Bangaphezu kwe-900,000 abafundi abahlola inhlahlubo. Kanti yomini imikhandlu elusa igadangisa imiraro kukopa. Nanyana abanye abafundi bakhetha ukungezi izinto ngefanelo, uMalusi uthi ukukopa kungenye zezinto zomgunyathi okungakhambisani nomthetho. Yeke-ke bazokukhupha imiphumela ngaphandle kokuthikaziseka. The irregularities identified during the writing and marking of the examinations were not systemic and therefore did not compromise the overall credibility and integrity of the November 2022 National Senior Certificate Examinations. Umalusi uzithwesa umsebenzi ngemchapho evele ephepheni le-mathematics. Umbuzo wesibili we-trigonometry ebonama-marks alikhomba uthusa abafundi abaningi ababhalelwe kurarulula umbuzo loyo. Such errors cannot be justified and are therefore regrettable. Umalusi wishes to apologize profusely for these errors in question papers. Imiphumela ka-matric yabafundi bango-2022 yokumenyezelwa ngungqongqotjhe wezefundo sisekelo ngelesine iveke le.